Dan adab yang ke-17, apabila selesai daripada sembahyang Jumat, maka sunat ia membaca Al-Fatihah tujuh kali, dan surah Al-Ikhlas tujuh kali, dan surah Al-Falaq tujuh kali, dan surah An-Nas tujuh kali dahulu daripada berkata-kata. Maka yang demikian itu memeliharakan ia daripada segala kejahatan, daripada satu Jumat kepada Jumat yang lainnya. Nah, jadi barang siapa membaca wiritan Jumat seperti nang kita baca setiap hari Jumat rajin, maka orang itu terhindar daripada kejahatan ke Jumat nang akan datang. Nah, kayak itu. Nah, inilah kita belajar. Untung ulama-ulama terdahulu itu beliau mengarang kitab-kitab nang luar biasa. Kada paham kita dua kitab Arab, dikarangakan kita kitab nang Melayu supaya nyaman orang memaham. Bukan berarti ulama nang mengarang kitab Melayu itu kada alim, kada. Tetapi justru ulama itu nang kayapa caranya orang supaya paham. Nang kaitu sifat guru itu nang kayapa orang supaya jadi orang baik. Nang asalnya kada baik jadi orang baik. Nah, nang kaitu. Amunnya ada orang misalnya nang asalnya baik diubah ke jahat. Nah, lain guru berarti. Jadi nang ngaran guru itu membisakan orang dan handak meolah orang jadi baik. Nang asalnya kada baik jadi baik. Kita berduka cita. Kenapa? Dari tahun 2020 semalam sampai 2021 ini nah, puncak-puncaknya kita melihat ulama-ulama wafatan, khususnya ulama kita Kalimantan. Maka kalaunya nang ngarannya ulama itu misalnya wafat, ngalih mencari penggantinya. Kalaunya jenis-jenis pejabat pemerintah, bupati, ataupun misalnya gubernur meninggal misalnya inya di dalam jabatannya, banyak aja nang berabut. Banyak aja yang memperabutakan kursi jabatannya tuh banyak. Tapi kalau ulama nang meninggal, siapa nang mengganti? Nah, itu. Ada jua nang mengganti, bukan jua pengganti. Kenapa? Karena terdahulu mereka mendapat kemuliaan itu. Kalaupun ada nang mengganti, umpamanya ada nang mengganti dengan ulama itu, itu namanya bukan pengganti, tapi penerus ulama itu. Kenapa? Karena nang ngaran ulama, alim, inya meninggal, wafat, kada kawa diganti-ganti. Nah, nang apa nang kada kawa diganti? Kamuliaan inya terdahulu mandapatakan daripada kita nang terdudi sekarang. Nah, nang kaya itu. Kehilangan kita. Ibaratnya bumi. Nah, bumi nih, ibaratnya bumi ini nang kaya rumah. Urang tuh bilanya handak meruntuh rumah, mesti dulu barang-barang nang bagus-bagus tuh dikeluarakan dulu. Nah, nang kaya itu jua bumi. Allah handak misalnya mangiamatakan hari, urang-urang saleh, ulama habaib diwapatakan badahulu. Nah, di antara ciri akhir zaman handak kiamat, wafatnya, banyak wafatnya ulama, banyak wafatnya para habaib. Itu di antaranya. Nah, apa itu? Man lam yahzan bimautil ulama fahuwa munafiq. Urang nang kada sedih ketika wafat ulama, maka inya adalah urang nang munafik. Ada kemunafikan tadi hati berarti. Tapi bagi mereka ulama yang wafat, mereka kada sedih. Kenapa? Karena mereka menjadikan hari wafat mereka adalah hari pertemuan dengan Rabbul Izzah. Orang yang menjadikan hari wafatnya hari pertemuan bi Rabbil Izzah, maka hakikatnya hari itu bukanlah hari duka cita, tetapi itu adalah hari raya. Hari raya padahal. Himung kenapa? Ditalkin dijelasakan. Bilanya malaikat menanya, kena malaikat membawa Rasulullah ke hadapan kita kena. Limbah dibawa ke hadapan kita, ditakuni oleh malaikat, siapa ini urang nang inya diutus pada kalian dan inya diutus atas sekalian alam dengan membawa risalah, siapa? Amunnya kita pinandu, ya nang kawa menjawab, huwa sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu ngarannya hari betamuan. Nah, tapi bagi urang nang jahat, hari inya meninggal bukanlah hari raya, tetapi hari menuju lubang api neraka. Nah, nang kaitu. Jadi penting kita mengurung urang alim, penting kita beadab dengan mereka. Kenapa? Karena berkumpul dengan urang alim tu adalah fadilah, kelebihan. Pian kawa bekumpul dua ulama, pian kawa bekumpul dua urang alim, itu fadilah. Tapi beadab di hadapan mereka itu adalah kewajiban. Nah, jangan sampai kita misalnya parak dua urang alim, parak dua urang soleh, apalagi itu adalah urang besar, kita kada kawa menjaga adab di hadapan mereka. Itu bahaya tuh. Nah. Karena hati urang alim itu cerminan pandangan Allah. Bila Allah memandang hati urang alim itu, lalu urang alim itu memandang dua kita, kita sama dapat pandangan dari Allah jua. Nah. Jadi di akhir zaman nih, di akhir zaman nih kena ujar Nabi, banyak kena urang sudah kada lagi memperhatikan pekerjaan inya halal kah, haram kah, banyak. Lalu sahabat betakun, kayapa wahai Rasulullah amunnya kami menamuni zaman nang macam itu? Maka dijawab oleh Rasulullah, maka handaklah kalian lari. Ka mana lari wahai Rasulullah? Larilah kepada sunnatku dan larilah kepada Al-Quran. Kada mungkin kita langsung lari kepada sunnat lamunnya kada bisi guru. Kada mungkin kita langsung kawa lari kepada Quran kalau kita kada pernah mendatangi guru. Maksud Rasulullah adalah mendatangi, berguru kepada ulama. Nah, kaya itu. Imbahnya sudah ulamanya maninggalan, hanyar manyasal, kenapa bahari aku kada belajar dua sidin? Kenapa bahari aku kada pernah duduk bersama-sama sidin? Nah, kaya itu. Allahu Akbar. Tarusakan lagi. Dan baca olehmu kemudian daripada itu, daripada sesudah kita membaca wirid-wiritan tadi, Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahimu ya Wadud, aghnini bihalalika, bijalalika an haramika, wa bi ta'atika an ma'siyatika, wa bi fadlika amman siwak. Dan tersebut di dalam syarah Minhaj, yaitu dinakal atau dinukil daripada Imamul Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, "Man wazaba ala hadza du'a aghnahullahu an khalqihi wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Yang artinya, barang siapa mengekali atas doa ini, niscaya mengkayakan oleh Allah Ta'ala akan dia daripada segala makhluk. Nah, jadi urang nang membaca doa itu adalah amalan sugih. Dan doa itu boleh dibaca ketika hari Jumat atau kada sesudah urang bajumat. Misalnya marah handak Jumat, lalu kita berzikir, lalu kita membaca doa itu, kita olah zikir, boleh. Kenapa? Urang nang membaca doa itu amalan sugih. Nah, bilanya inya kada sugih di dunia, disugihakan oleh Allah Ta'ala di akhirat. Nah, itu. Jadi amalan-amalan kita nang kita sangka itu adalah adat di masjid atau di mana, ternyata itu bukan adat. Ternyata itu adalah gawian ulama-ulama nang terdahulu. Nah, sesuai aja ujar Rasulullah, "Ulama'u ummati ka anbiya Bani Israil." Ulama-ulama umatku itu seperti nabinya Bani Israil. di zaman sekarang. Kanapa? Karena bilanya urang beisi masalah zaman Bani Israel itu, urang pasti datang dua Nabi. Urang Bani Israel lawas kada turun hujan, datang dua Nabi Musa minta hujan. Kaitu jua kita di sini. Kita apa bisi masalah, misalnya menyangkut masalah itu, masalah akhirat, datang kita dua guru. Nah, jadi dua guru itu kada banyu sidin aja diambil, ilmu sidin tuh diambil. Nah, jadi kadang kita menilai, bilanya urang kita menilai itu guru, urang tuh menilai urang tuh kawa dipintai banyu. Inggan situ pang sudah kabisaannya. Madaha kada inggan situ aja kita. Nah, nang ngaran guru itu, apakan lagi inya misalnya mewaris ilmu-ilmu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di antaranya kawa berdakwah, maka inya wajib berdakwah di kampung, ya nang buka majelis. Kenapa? Karena bilanya inya kena kada buka majelis atau misalnya inya kada melajari urang nang ada di kampung, kampung itu dibalakan oleh Allah Ta'ala. Iya nang kisah dahulu, Allah Ta'ala handak menurunakan bala ke kampung. Suatu kampung, ujar malaikat, "Ya Allah, di kampung itu ada urang alim nang pian pandang, maka jangan pian turunakan bala, ya Allah." Ujar Allah Ta'ala, "Tetap turunakan." "Kenapa, ya Allah, pian turunkan bala, walhal di kampung itu ada urang alim?" "Karena urang alim itu bediam, inya kada melajari urang jua supaya alim nang kaya inya." Akhirnya Allah Ta'ala turunkan bala di kampung itu. Nah, jadi tuyukan-tuyukan bala tuh cucuk aja di wadah tuan guru, di wadah ulama-ulama, di wadah urang alim, kada menyandang lagi sidin, iya nang aku bulik, jar sidin. Wapat. Nah, sama tuh Abuya Uci At-Turustusi ngaran sidin, di Cilongok, Jawa. Sidin ja sebelum meninggal, jar sidin, dunia ni sudah kada beres lagi, aku handak bulik, jar sidin, isuk meninggal sidin. Nah, kaitu jua yang terjadi dengan Imam Ghazali. Sidin mati, sidin nang bakahandak. Nah, karena bagi sidin meninggal itu hari pertemuan, urang nang menjadikan meninggal itu hari pertemuan, urang itu hakikatnya bahari raya. Nah, nang jahat bahari raya jua dua Fir'aun. Betamuannya, lawas kita janya kada betamuan, betamuan kita. Nah. Nah, itu. Kita gelisah misalnya kemana bukah, ke wadah guru. Kita misalnya ada masalah apa-apa, darurat kampung, kemana bukah? Wadah guru. Ada masalah urang becakut di kampung misalnya, waris mewaris, kemana bukah? Ke wadah guru, ke wadah ulama. Jadi sedih banar kita ketika ulama-ulama kita wapatan. Nah, karena mereka nang kita datangi bilanya bisi masalah. Kaitu jua di zaman Nabi, ketika bubuhan Bani Israel ni bisi masalah, datang dua Nabi. Buhan Bani Israel kelaparan, datang dua Nabi. Nah, nang kaitu. Ulama ummati ka anbiya Bani Israel, jar Nabi. Ulama umatku itu seperti Nabi Bani Israel. Bahanu dimusuhi urang, bahanu diketujui urang. Nah, kaitu. Kaitu jua nabi-nabi Bani Israel, ada nang dibunuh, ada nang diancam, ada nang dizalimi mereka. Nah, kaitu. Ya Allah. Iya, jar Nabi tadi, babulik ke mana? Babulik ke sunnah dan Al-Quran. Sedangkan kita kada kawa babulik dengan sunnah jikalau kadada urang alim. Dan kita kada kawa babulik ke Al-Quran jikalau kada urang alim. Nah, makanya di antara hadis Nabi itu obat hati itu ada lima.